Bueno, mis amigos, ahí estamos con la bonita costumbre, reparto de las velas a todos los visitantes en el cementerio de Huaychacasay, junto a la familia Caquispe, la familia Vilcalaime. Ahí estamos también con la nueva orquesta Sonidos del Mantaro, claro que sí, para poder bailar y gozar hasta las últimas consecuencias en esta bonita fiesta en honor a todos los santos, claro que sí. Seguimos mis amigos compartiendo con el Perú y el mundo esta bonita tradición desde Huaychacasay en Huancavelica, claro que sí. Adelante, maestros, Sonidos del Mantaro, los intercontinentales, claro que sí. Hoy estamos compartiendo la hojita de coca, las velas. ¡Ay, ay, ay! Bailando, gozando, eso sí. Eso. Así, así. Báilalo, gózalo. Vamos, Susan Vilca. La familia Vilcalaime. Gracias por esa invitación a este bonito lugar, a Huaychacasay, este bonito centro poblado del día de hoy, en Pampas, Tayacaja. Gózalo, gózalo. Eso. Y salud, salud con la rica cervecita.